So to all the objective fields, whenever our mind or sati focus on it, then it looks like it is confronting or staying in face to face with it. So if you are standing face to face with another, then it has to say that it is directly facing. Now our noting mind is directly facing on to the object. It is how directly it is facing me. As soon as the object crop up, our noting mind is concurrently observing on it. So this is called as directly facing to each other. So likewise, when we are following our footsteps or any other object, the object in view is like stepping or placing down or whatever the object is. To the object, our noting mind is directly facing on it, and that is this is called Visaya. Bhava is confronting. The second word bhava is confronting. How it is confronting means our object, whenever the object occurred, our mind is looking into the object or observing into the object as if they are in face to face. So this is one kind of manifestation. I will never say that take that reality. She lives so that she the tea social food, so aha, Bola. Kitai fashion, the review, some Saint Hazard. The courier sound shop, she to Pia may so that would I make my Jayawan. The courier sound shop, she do so that I Kitai fashion, the review of it. Era sound shop. Calling my shoot the review, some center. Paying my shoot the review, some center. Baba, for what you going only for I maybe a sound shop. Era will probably look at a car to cover it. A car to let it let someone. A sound shop. And now she McKinney and the Atanama. Now she appeared in the Yamuma body. Now she see out to the Jew widow. A sound shop chat higher. Sound shop to see the Lucy, no she may book a sound shop see the ceremony, now let her. But now she yet over. That is sound shop to her big and now she go to her Hunter Pesu at the work of it. I will not look at her. Mankan a sound shop her. Kona Yandu go peaceful the volley fill at a parent. Nilaya South Shaw Yen, and now she go, now she moya or piece of it at it. The cow were a nut at a cover at a man. South Shaw peaceful yen. There are Yandu Moe Wutherashi Long Chong needed that day before. So me as I second money in solution. Pay no shake of my will. Tamate Yaga Lova and Moon. The delay kit by the Kaitama solution, do at the dear near Utaro. Kaunari Mini Jari Naya Sari, down direct at Nalova, Mabo. The dear social Tara. There is Tara. Magina low. Daughter Mona, daughter Fina, decam people, every level people out that social Tara. Charger and you did level, Mama people at the column. Say Moya out to a social car with her to a peaceful be that shit. More Musology, and you know something a long show needed so that they were yellow. Here I go with Coty to cover. Recca well now Coty is that one. Very sickly, no city at Lonchoni. Puba net the Wabashiro, agent, Wimota, Lumia at the Washington, Lumia Navy, Wimoti body. Now she got Lumia de Solution and Santi body. Kuna Ragami Doda me the deep pit Kaita Maro, Yingi, a Santi for a way.
ချိန်ပိုင်းချိန်ပိုင်းငြိမ့်နေတာတတိဖြစ်တော့ချိန်ပိုင်းချိန်ပိုင်းငြိမ့်နေတာတော့ဒါဟာအရကပိစုပဋ္ဌာနာဆိုတဲ့တတိရဲ့အချင်းရာလေးရရှိတဲ့အကျိုးဆက်ပါပဲWhenever our noting mind is concurrently observing on the object with a mindfulness or the power of sati, acts as an guardianship. How it acts as a guardianship is, whenever the object occurred, we note it mindfully with strong mindfulness or steadfast mindfulness. Because of the steadfast mindfulness is observing on the object, it becomes as a guard. So whenever a nature with the guard, then it cannot be disturbed by others. So that's why it has a quality of areka. Areka means it is a guard. Whenever a condition is guarded, then outside any other harming nature cannot harm or destroy into that guardianship. So it will obstruct or it will stop all the harming from others or from outside. So that's why it has called avarana. It obstructs the enemies or to all the disturbances. It obstructs the disturbances means it obstructs the impurities. So when there are no impurities or when that means the enemies are absent, then we are protected. To have that kind of protection means we need to note continuously time and again. So if our noting is continuous, then with that continuum of noting, never give the chance for the impurities to seep into the line of your meditation. So while in that continuum of noting, your mind is guarded or protected, so much so that your mind is freed from the impurities. For example, while noting soul, as described, there is no chance for greed to seep in. There is no craving from the sensual object, from seeing, hearing, etc. So likewise, as our mind is guarded with steadfast mindfulness continuously, there is no chance for anger or aversion to develop. Likewise, all the other impurities of mind too, they have no chance to seep or creep into the mind of your steadfast mindfulness. So in that way, your mind is safely or protected. So that's why it has a rakha varana kuti. It has the virtue of protection. So when one's mind is freed from or guarded or protected from all the burns and all the fires, then all the anxiety and burnt nature are freed. So our mind is at peace or we are in a bliss. So for that time we have vimukti, that is liberation. So because of liberated from the impurities, you have santi. Santi means that is peace. That moment to moment, if we have that peace, then momentary peacefulness is attained in one. So these are the manifestation of mindfulness or sati. ဤကိုကြိုတင်ကာကွယ်ခြင်းဖြင့်နိုင်ယူရမယ်ဆိုတဲ့ဆိုရိုးစကားရှိပါတယ်။ညဉ့်ရခဲ့တဲ့ကိုယ်ရွေးမီးတွေကိုအခုလိုချိန်သားခဲ့ဆရာဆက်ပြီးတော့ဆွဲပြည့်တဲ့သတိပေါ်အောင်ပြုလုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာကိုယ်ရွေးຢာကအစရှိတဲ့မီးဟာလောင်ခွင့်မရှိပါဘူး။ကြိုးပြီးတော့ကာကွယ်ထားတာကိုအဲ့လိုကြိုပြီးတော့ကာကွယ်ထားတဲ့အနိုင်အရမှုမျိုးကတာပြီးတော့ပေါက်ပါတယ်ဆိုရိုးစကားနဲ့ကြိုက်ပါတယ်ကိုယ်ရင်းမီလည်းပဲဒီလိုပါပဲကြိုးရင်ကာကွယ်ခြင်းဖြင့်အနိုင်ရပါတယ်စက္ကန့်တိုင်းမလဆွဲမြဲတဲ့တတိကလေးတွေဖြစ်နေပြီဆိုရင်ရှုခွင့်အောင်နဲ့ရှုမှတ်တဲ့စိတ်ကလေးတွေရှော့လဲဝန်းဝင်ပြီးတော့ပေါ့လေတက်ဝင်ပြီးတော့စဉ်ဆက်မပြတ်ဖြစ်နေပြီဆိုရင်
tati melu fit nai de yagami doda mi boli moamiအဲ့ဒါတွေကမဟတ်တော့ကျိုးတင်ကဝယ်ထားလိုက်တာအဲ့လိုနည်းနဲ့အနေယူရပါတယ်10မိနစ်လောက်စက္ကဖြစ်နေရင်အချိန်ပေါင်း60လောင်းနိုင်တဲ့မီးကိုဒီမှာကျိုးရင်တတိနဲ့ကာကွယ်ခြင်းအဖြစ်အနေယူလိုက်တာ9မိနစ်တတိမြဲနေလို့ရှိရင်အချိန်ပေါင်း300တဏှာကြီးစက္ကမှနေလို့ရှိရင်အချိန်ပေါင်း3600နိုင်ပေါင်းများပြီဆိုလို့ရှိရင်3600 3600ကိုယ်ရင်းကအငြိမ့်ရခဲ့တဲ့မီးတွေပေါ်ခွင့်မရဘဲနဲ့ပေါ့လေကျိုးရင်ကာကွယ်ပြီးတော့ယောဂီကအနိုင်ယူနေတာဘယ်လောက်ကျဉ်းဆရာကောင်းတယ်ဆိုတာကြည့်ပါတကယ်လို့တတိမဲ့လို့မိဘွားလေးတွေဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်မတိမသာပဲဖြစ်ဖြစ်တမတေရာဂလေးတွေမတိမသာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့လေခုနစိတ်ဆိုးစိတ်ပြတ်တဲ့သဘောလေးတွေဖြစ်လာတယ်ဘာလို့ပါလဲဆိုလောက်ရင်ငြိမ့်သက်ပေါ့ဒီတိုင်းကြည့်နေလို့ပဲရမယ်ငြိမ့်သက်ရမှာသို့တော့မလောင်ရင်ကျိုးယူရကာကွယ်ရကောင်းတယ်လောင်ရင်ချက်ချင်းငြိမ့်သက်ရရှုမှတ်ပြီးတော့ပယ်ရတာပဲတော့အဲ့ဒါကာကွယ်ရည်တို့ကုစားရည်တို့ဆိုတာဒါပဲတော့အဲ့ဒီလိုကြိုရင်ကာကွယ်မှုလောင်လာလို့ရှိရင်လည်းပဲအများဆုံးငြိမ့်သက်မှုဟာခုနမီးကိုနှိမ်နေနေတာပဲတော့အဲ့ဒီလိုနည်းနဲ့နှိမ်နေကြည့်ရမှာပဲတော့ Shara gives an example like the outside fire. The outside fire not to break out is the first important point is to prevent, or prevention is better. So likewise, the fire within us, which are more worse than the outside fire, then we have to extinguish with steadfast sati or mindfulness. Whenever there is a continuum of steadfast mindfulness is present in us, then there is no chance for the fire of raga or lust to arise. That means to each and every moment, if we are able to observe to all the meditational objects, we are extinguishing we are preventing ourselves from all the inner fire. That is, we are getting the upper hand on all the inner fires. So without fail, to each and every second, if we can note continuously, then that means to each and every object, our noting mind plunge into it or sink into it and note it, and that way of noting is continuous, then that is the time our mind have a protection, or we have the prevention from the inner fires. So for one who is lacking in sati or no mindfulness, then they will be burnt by the fire of greed, fire of anger, and fire of delusion. But contrary to them, for the meditators who do have a continuous steadfast mindfulness, if one is able to note from moment to moment, if yogi can note, then one moment you are preventing from the inner fire. If for the 1 minute, then there are 60 moments you prevent yourself from inner fires. Likewise, it goes to 5 minutes 300 times or 300 moments, and 1 hour is 3,600 moments. You are freeing yourself from inner fires. So in that way, there are numerous hours in a daily practice. There are so many 3,600 moments we are freed from this inner fire. So as a yogi, if we can note it continuously with steadfast mindfulness, this is the way we are getting upper hand or winning on the innermost fire. And if there is any sparks of raga fire, if it arises, then we note it immediately. As soon as it arises, we note it immediately. That is like, as soon as the fire breaks out, you extinguish. So this is the way of something like curing or cure. So these two ways and means to have to free ourselves from this inner fire is,
First is the kind from prevention or protection, and second is from cure. So in that way, if we are able to note it immediately as soon as the sparks of fire arise, if we note it, we extinguish. So in that way, we can conquer it. အဲဒီလိုစွမ်းရည်တတ္တိရှိတဲ့တတိတွေစဉ်ဆက်မပြတ်ဖြစ်လာရေးအတွက်အကြောင်းအမျိုးမျိုးတွေထဲမှာအနည်းဆုံးအကြောင်းကိုလည်းပဲနားလည်ဖို့လိုပါတယ်သူ့ရဲ့အနိကဆုံးအကြောင်းသူ့ရဲ့အနိကဆုံးအကြောင်းကတော့ထိရဆိုင်ညာပဋ္ဌာနာလို့ပြထားပါတယ်ထိရဆိုတာခိုင်ခံ့သောဆွေမြဲသောဆိုင်ညာမှတ်သားခြင်းပေါ့မှတ်သားခြင်းခိုင်မြဲသောမှတ်သားခြင်းဟာမှတ်တမ်းတင်ခြင်းဟာတတိရဲ့အနိကဆုံးအကြောင်းပဲလို့ဆိုပါတယ်ခိုင်မြဲသောမှတ်သားခြင်းဆိုတာကတော့ပေါ်တိုင်းအာယုကိုဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ကောင်းကောင်းဆိုးဆိုးဘာမှတွက်မနေနဲ့အဲ့ဒါကိုမှတ်တမ်းတင်ရမှာပဲအလုံးခံရဘူးမှတ်တမ်းတင်ရမယ်ဆိုတာဘုန်းကြီးတို့အခုအတန်ဖတ်တဲ့အခါမှာ recording လုပ်လို့ပေါ့လေ record လုပ်အောင် record လည်းအရေးကြီးပါတယ်တင်ညာဟာသူကမပြတ်တမ်းပြီမယ်လို့ဒီပြတ်တမ်းတဲ့တရားကိုအချုပ်ချပြတဲ့တရားကိုအထောက်အကူပြုတာလည်းရှိပါတယ်တမန်အတန်ဖတ်တဲ့အခါပလေးနဲ့ record နှိပ်ထားလို့ရှိရင်ဒါအတန်ဝင်နေတာဘုရားတရားစီမိတာလားနေလို့ရှိရင်တော့လည်းပတ်ပြီးတော့အတန်ဝင်နေတာပဲတန်ဖိုင်းကောင်းရင်ကောင်းတော့ပေါ့လေတန်ကြီးဝင်နေတာပဲဒါဖတ်နေရမှာပဲမှတ်တတ်တင်ရမှာပဲဟုတ်ပါလောလောဆယ်တော့မှတ်တတ်တင်ဖို့အရေးကြီးတာပဲအတန်ဝင်ဖို့ပဲအရေးကြီးတာပဲရှိမှတ်တဲ့စိတ်အစဉ်မှာအမှတ်တွေဝင်သွားဖို့ဒါပဲအရေးကြီးတယ်ဝိရိယတတိသမာဓိတွေဒါတွေဖြစ်သွားဖို့ရအတွက်ပေါ့လေသူမှတ်တမ်းတင်တဲ့အနေနဲ့မလွတ်တမ်းဖတ်ရမယ်ဟုတ်တယ်အဲ့ဒီတင်ညာလေးဆွဲပြတဲ့တင်ညာလေးအများကြီးရှိနေရမယ်တမဘာပဲပေါ်ပေါ့လေမလွတ်အောင်ဖတ်ရတယ်တမအတန်လာလို့ရှိရင်ဘာအတန်ပဲလာဝင်အောင်ဖတ်ရတယ်မိအောင်ဖတ်ရတယ်တမအဲ့ဒါပဲအဲ့ဒီတင်ညာလေးရတယ်ပဲအထောက်အကူပြုပါတယ်ဒါတတိရဲ့အနည်းဆုံးအကြောင်းပါပဲတမအဲ့ဒါကိုပါဠိလိုထိရဆိုင်ညာပဋ္ဌာနာလို့ပြထားပါတယ်ခိုင်မြဲတဲ့အာယုံပေါ်တိုင်းအာယုံခိုင်မြဲမှတ်တမ်းတင်ခြင်းဟာတတိယအနည်းဆုံးအကြောင်းပဲ As described in to have a best kind of sati or mindfulness in one, there is a nearest cause. This nearest cause is Thira Sinya. Thira means it is a firm or very strong or powerful. Sinya is your perception. So whenever an object occurred, you don't need to analyze whether it is good or bad, pleasant or unpleasant. You just record it. Record it means strongly perceive and observe from your mind, just like in the tape recording. So whatever the nature of the content is, the recording work is to record that on the tape. So likewise, as in the sinya, that is in the perception. This perception is no need to analyze, just record from the mind whatever the nature of the object is. For example, if you are trying to record with the tape recorder, then as long as the sounds are going, as you press the button for recording, then it will be going into that tape. So no need to analyze what is it, good or bad. It doesn't matter. As much as the sounds are in the tape and recorded, you have done the work. So likewise, in our meditation too, it is very important to have that quality of strong mindfulness is we need to have firm and strong perception from our noting mind. That is, when we are noting, then firm
or strong or powerful perception is very essential. That's why it is shown as Tira Sinya Patana. So strongly or holding or firmly with the perception, if we are aware from our mind, then with that way of recording from our mind will enhance one to accumulate more of effort, mindfulness and concentration. So that's why the nearest cause to have a best kind of mindfulness or sati is to have firm or strong holding of perception in one is the cause for perception is the cause to have steadfast, continuous mindfulness. ပြောဝဲတစ်ခုမှာမိကုတစ်ခုကိုမှတ်တမ်းတင်ရင်တိတိကျကျမိမိရရမိကုအတန်မှန်သမျှကိုတိတ်ထဲဝင်အောင်ဖန်တယ်ကိုမှတ်တမ်းတင်နေဖို့ဟာသိအရေးကြီးပါတယ်အဲလိုမှတ်တမ်းတင်တဲ့အခါမှာဒီတန်ကတော့တင်ဖို့မလိုဖို့တန်တာတင်ဖို့လိုတယ်ဆိုတဲ့အနေနဲ့ဒီလိုမလုပ်ရဘူးမှတ်တမ်းတင်နေတဲ့ခါမျိုးမှာဒါပါလဲဒါဘယ်လိုလဲဘာကြောင့်လဲဆိုတာလည်းပဲဒီလိုစဉ်းစားတွေးတောနေဖို့မလိုဘူးမိမိရရမှတ်တမ်းတင်ဖို့တင်နိုင်ဖို့ပဲဒါပဲပြုဆက်ရမှာပဲပေါ်တိုင်းအာယုကောင်းကောင်းဆိုဆိုမှတ်တမ်းတင်နိုင်ဖို့ဒါပြုဆက်ရမှာပဲဒါလည်းယောဂီကကိုယ့်အကိုမိကုထုတ်ကြည့်ပေါ့မိမိဟာသွားနေတော့ရနေတော့ထိုင်နေတော့အရာပေါ်လဲတော့ဝေတော့ဆန်တော့စောင်းတော့ငယ်တော့ကြွားတော့လှမ်းတော့ကြားတော့အသေးအဖွဲလေးတွေကအစပေါ့လေကရုဒစိုက်နဲ့ဆွဲဆွဲမြဲမြဲမှတ်တမ်းတင်ရလားဆိုတာပေါ့လေတတိဖြစ်ရေးအတွက်မှတ်တမ်းတင်ရလားဆိုတာပေါ့လေကိုယ့်အကူမေးကြည့်ကိုယ့်အကူဒီဆုံးမှဖြေထွက်လာတာပါပဲသို့တော့ကိုယ့်အကူညာလို့တော့မဖြစ်ဘူးဂုံငဲ့ပြီးဂုံသိက္ခာငှဲ့ပြီးတော့ကိုယ့်အကူညာလို့တော့မဖြစ်ဘူးညာရင်နာမှာပဲမှတ်တမ်းတင်နိုင်ပါတယ်ဗျာအဲ့လိုပြောလို့ရှိရင်လှည့်စားတယ်လို့ဖြစ်တယ်တော့တင်နိုင်မတင်နိုင်ဘူးပဲဒါပုံမလင်းလေးရိုးသားတာပြောဖို့သိရေးကြည့်ပါဒီတော့ရှင်နိဗ္ဗာန်ကြီးကောင်းကောင်းသိပြီးတော့ပေါ်တိုင်းအာယုကောင်းကောင်းဆိုမှတ်တမ်းတင်နိုင်ပြီခုနချိန်အားရဲ့တွန်းအားရဲ့ဒါတွေရှိပြီဆိုရင်မလွတ်တမ်းဆွဲမြဲတဲ့သတိဟာဖြစ်လာတော့တာပဲပေါ်တိုင်းအာယုကိုမလွတ်တမ်းမှတ်နိုင်တဲ့သတိဖြစ်လာတော့တာပဲမလွတ်တမ်းမှတ်နိုင်ပြီဆိုရင်ဆွဲမြဲစွာရှုရအာယုမှာစိတ်ကပြန့်လွင့်မထွက်ဆိုတာပါအဝိခေဘောသမာဓိဆိုတာပြန့်လွင့်သွားတာမရှိတော့ပါဘူးစုစုစီစီဖြစ်သွားတော့တာပဲကိုစုစိတ်ရအာယုမှာဝုတ်ပြီးတော့ငြိမ်ပြီးတော့စိတ်ဟာစုရဆိုတဲ့အတိုင်းအဲ့ဒါမှသွားပြီးတော့ရက်နေတော့တာပဲသမာဓိလည်းပဲအလိုလိုဖြစ်လာတော့တာပဲသမာဓိဆိုတာခဏိကသမာဓိပေါ့ဆွေးမြဲစွာရှုရတခဏအာယုလေးမှာပေါ့ဒီစိုက်ကြတော့ခဏိကသမာဓိဖြစ်တော့တာပါပဲဒီနည်းနဲ့ပဲအာဆိုင်မှုဝရိယဆွေးမြဲစွာရှုမှုတတိနဲ့စုစိုက်တည်ကြည်မှုသမာဓိစောစောပိုင်းကတတ္တသန္တအကူညီယူပြီးတော့ပေါ့ဒီဇန်တော်ဆန်တဲ့ချိန်ပြီးတော့မှတ်တဲ့ဇန်တော်လေးတွေလည်းထောက်ကူယူရပါတယ်ထောက်ကူယူလို့ရှိရင်ကဝိရိယလည်းဖြစ်လာမယ်တတိလည်းဖြစ်နေတယ်သမာဓိလည်းဖြစ်နေမယ်နော်ဝိရိယကကိလေသာလက်မခံပယ်လှန်ကိလေသာဖြစ်ခွင့်မပေးဘူးတတိကအစိတ်အစဉ်ကိလေသာဝင်ရအောင်စောက်ရှောက်ကာကွယ်ပိတ်ဆို့ထားတယ်သမာဓိကစိတ်တည်ပြန်ကျဲပြီးတော့အာနေမသွားရအောင်ရှုမိရအာယုတဏှာထဲမှာစုစုစီးစီးတဲ့သူကစီးရုံပေးတယ်ဒီနည်းနဲ့ပဲညဉ့်ညမ်းမှုကိလေသာဖြစ်ခွင့်မရစိတ်အစဉ်ကိလေသာဝင်ခွင့်မရစိတ်တည်အာနေပြီးတော့ပြန်ကျဲသွားတယ်လည်းမရှိဝိရိယစတိသမာဓိခေါ်တဲ့သမာဓိခန္ဓာသမာဓိအုပ်စုပဲတရားပေါ်နေစက္ကန့်နေမလားဖြစ်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒါနိလန်းကြသမာဓိတရားကိုကျင့်သုံးခြင်းပဲကျင့်သုံးတဲ့အတွက်အကျိုးရလဒ်ကတော့ပฏิပက္ခဥက္ကမနဆန့်ကျင်ပဲကိလေသာကင်းကွာခြင်းအကျိုးပေါ်နေတော့ရလာတာပဲအဲ့ဒါကိုပဲပฏิပက္ခဥက္ကမနပါဏတမ္မာပฏิပတ်တိပฏิပတ်တာလို့ကျမ်းဂန်များမှာဆိုထားပါတယ်
စိတ်ထဲမှာဖြစ်နိုင်တဲ့ပယုဌာဏကိလေသာတွေကင်းဖို့၊ကွာဖို့၊ငြိမ်းဖို့ဆိုတာတခဏတခဏငြိမ်းဖို့ဆိုတာငြိမ်းခြင်းဟာနီးလန်းကြကျင့်သုံးမှုနဲ့ဆက်ဆက်လေးရှိတယ်ဆိုတာနီးလန်းကြကျင့်သုံးမှုမပါဘဲနဲ့အဲ့ဒါတွေငြိမ်းကိုမငြိမ်းနိုင်ဘူးလို့ဆိုလို့ရတယ်။ဆိုငြိမ်းရင်ညွန်တဲ့နီးလန်းကြကျင့်သုံးဖို့ဒါရှိတာပဲ။ဒါအမှန်ရှင်းပါလေဒီကတော့အဲ့ဒီလိုလုပ်ဖို့ပါပဲ။ Supposing when one is recording a speech or so, then one has to record whatever the contents of the speech is. No need to analyze, to cut it off here and there, or just wavering, I should do this or so. You don't need to analyze. You don't need to hesitate. And you don't need to quit at intervals. But you have to record that speech from beginning to end properly. So likewise, as you are recording to a speech, whenever we are recording in the field of our meditation, we have to note precisely and concurrently and continuously to all as whether rise and fall of the abdomen or the step movement from lifting, pushing forward and stepping down, or bending your body or stretching out, or whatever the nature from your body and mind, you have to, or we have to note it continuously. So these become as a factor for us to develop steadfast mindfulness. But instead of recording recording or noting as prescribed, but if we are trying to assess, to have that best kind of sati, do I have to assess this way or that way? Or so if you want to know yourself, then Sayadaw says, try and assess yourself, check up yourself. If you check up yourself, then you should be frank to yourself, or you must be honest to yourself. If you are too lenient, and if you say that the way I am recording is correct, then you are not frank to yourself. You must be honest to yourself. So that's why to have that proper and appropriate recording is, whenever the object occurs, we have to note it with right aim and right effort without a miss. That means our noting and observation from our mindfulness practice should be sustained and persistent. If it is persistent and sustained, then there is no dispersal from our mind, no scattering from our mind. So these become as a walk from samadhi or concentration. With that concentration, our mind becomes still and quiet. If our mind is still and quiet with no dispersal from other mental components, we are having khanika samadhi, that is the momentary concentration. To accumulate that momentary concentration time after time is to note continuously on to the object with right aim and right effort, connect it with the right concentration. To develop this mind power is basically we should have a strong desire to do, and we should have sattha and sandha, that is strong desire to do, and we should have strong faith to practice it. As we have accumulated these two mental powers in us, as we goes on practice, these right effort, right mindfulness and right concentration are arising up, and you have accumulated. Once we have accumulated, then that is the time we have the unique powerful mind with a momentary concentration. So with the effort, this power of effort never accepts defilements. With the mindfulness, it protects our mind from the defiles or the impurities. Or with the concentration, the power of the concentration works is it collected, or making a collective manner of these mental powers, and these three powers from mind work out as a unique manner. So in that way there is no scattering. So with that observation of mind, our mind is freed from the influencing of defilements or kilesa. But if our mind, mental powers have weakened or lethargic,
then we cannot practice properly to have the best kind of mindfulness practice. So with this samadhi training, as these are the constituents of these, right effort and right mindfulness, and the concentration are the training of the group of concentration, then as we are training again and again, then this is the time that we have Patipakha Vikampana. That means we are opposing all the opponents or all the opposite nature. So we are contrary to this is we are gaining the benefit. So when in our mind, if we can note it with that unique manner with our mental powers, then that is the time we are able to suppress or free our mind from Priyotthana Kilesa. Priyotthana Kilesa means these are the defilements that crop up only into your mind. So at that moment we are free from these medium type of defilements. So that is the moment we are able to extinguish these medium type of defilements, and our mind is tranquil and at peace. So Sayadaw explained that to attain that level is until and unless we practice methodically or systematically, we cannot achieve to that level. အဲ့ဒါလိုနိလကြကျွတ်ကျင့်သုံးခြင်းအပြင်စိတ်ထဲမှာဖြစ်နိုင်တဲ့ပြယုဌာနကိုယ်တွင်အပူတွေကိုပေါ့လေဒါအနိုင်ယူနေတာပဲကိုယ်အနိုင်ယူလိုက်တာပဲဒီလိုအနိုင်ယူခြင်းကလည်းပဲမတရားအနိုင်ယူခြင်းမဟုတ်ဘူးတရားသဖြင့်အနိုင်ယူခြင်းဓမ္မဝိကြယဆိုတာပေါ့လေတရားသဖြင့်အနိုင်ယူခြင်းအရေးကြီးတာကကိုယ်အနိုင်ယူနိုင်ဖို့ကိုယ်အောင်နိုင်ယူဖြစ်ဖို့သိအရေးကြီးပါတယ်ကိုယ်အောင်နိုင်ယူဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုယ်ပြဿနာတွေလည်းပဲရှုပ်ထွေးမှုမရှိဘူးဝန်းကျင်ကိုလည်းပဲခြောက်ခြားအောင်ပြုလို့ရမရဘူးနှစ်ဖက်အကျိုးရှိပါတယ်ဓမ္မအကျိန်တိုင်းစိတ်ကလေးကငြိမ်သက်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်စဉ်းစားကြည့်ပေါ့စိတ်ဟာအပြည့်နဲ့စားရခင်းပြီးတော့တန့်ရှင်းနေတယ်အပြည့်ကင်းတယ်ဆိုရင်တန့်ရှင်းတာပဲတန့်ရှင်းရင်မတန့်ရှင်းရိုင်းတိုင်းပြင်မယ်လို့တန့်ရှင်းတဲ့ခါကျတော့ယဉ်ကျေးတယ်စိတ်ကလေးစိတ်ကနေစိတ်ကယဉ်ကျေးနေတာပဲလားယဉ်ကျေးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်မကြမ်းတာဘူးနုညံ့မယ်ခုနစိတ်ထဲမှာဖြစ်နိုင်တဲ့အပူတွေငြိမ့်တယ်ဒါနှိမ့်သက်စရာပဲကိုယ့်ဘဝဟာနှိမ့်သက်စရာဖြစ်နေတာတိလနဲ့ကိုမှုတော့ဘူးအစဉ်ကျယ်လို့ယဉ်ကျေးနုညံ့တဲ့အပေါ်မှာအခုလိုတမာတိဆင်းလက်တဲ့ခါကျတော့စိတ်ပါယဉ်ကျေးနုညံ့ပြီးတော့အေးချမ်းတဲ့နှိမ့်သက်ဖွယ်ဖြစ်တယ်ဆိုတာပေါ့လေကိုယ်ယဉ်ကျေးမှုနှုတ်ယဉ်ကျေးမှုစိတ်ယဉ်ကျေးမှုဒါပဲတိလနဲ့အကျဉ်းစားနိုင်တဲ့တမာတိတွေကလက်စားစိတ်သက်ဖြစ်နေတဲ့ကိလေသာတွေနဲ့ယုံနေတာပဲတော့အဲ့ဒါလိုအလေးကျင့်လုပ်ပြရမှာပါလေ့ကျင့်ရွတ်လုပ်ပြီးတော့ကိုယ်မှလည်းပဲနောက်ချက်တည်အောင်နိုင်ပြီးတော့ဝိဉ္ဇဉ်ကိုလည်းပဲကိုယ်ကဒုက္ခပေးရနှောက်เสียမရောက်တော့ဘူးတစ်ချက်ကုန်တစ်ချက်ပြသိအောင်ဒါမှတကယ်ယဉ်ကျေးမှုအစစ်ဆိုတာပေါ့လေကောင်းကောင်းကြီးသဘောပေါက်လာရပါတယ် If a yogi is practicing methodically or systematically as prescribed, we are able to conquer Priyotthana Kilesa. These are the obsessive defilements or medium type of defilements. We are winning on them if we practice systematically. So that means you are conquering yourself, or you become the winner of yourself. This is, Sayadaw says, it is termed as Dhamma Vijaya. Vijaya means you are the victor in a righteous way. Victor to none other but to yourself. So if you are winning yourself with all this mind training, then as your mind is so quiet and tranquil, you are at peace, as at the same time you are not harming or harassing others too. So that is the time you are bringing in the bilateral benefits
to yourself as well to your surrounding. So as for one's mind, whose mind is freed from all the defilements, then that mind is pure. If a mind is defiled or with the power of impurities, it cannot attain the purification, then that being is coarse or it is rough. But for the mind freed from defilement is pure, and there is the purification in one. If there is a purification in one, then that makes that being become a civilized person. If you become a civilized person, then you become a pliant and meek person. If you become pliant and meek person, then you become an adorable one. So how wonderful it is, by observing the sila, you are disciplining or training yourself from body and speech, and you have already tamed all the gross defilements to keep away at that time. And at the same time, if you are training with concentration power, with these three training of concentration or samadhi, you also tame your mind, and your mind is also freed from all the impurities. So with sila or morality, all the gross defilements or transgressional defilements are suppressed. And with the samadhi or concentration, medium type of defilements are also suppressed. So in that way, to each and every moment, with the training of morality and with the training of concentration, we are winning ourselves. So Sayadaw says, if you are winning yourself at that moment, not only you are at peace, but you bring goodnesses to your surrounding too. So that is like one blow, two shots. So Sayadaw says, this kind of training is the training which gave one to attain the real civilization. ဒီလိုစွမ်းရည်တတ္တိရှိတဲ့အခုလိုကိုယ့်ကိုယ်အနိုင်ယူတဲ့တတိပဋ္ဌာန်ဤဟာအလွယ်ဆုံးလည်းဖြစ်တယ်ဆိုတာပြောခဲ့ပါတယ်အသေးချာဆုံးလည်းဖြစ်တယ်အကျဉ်းဆုံးလည်းဖြစ်တယ်အရှင်းဆုံးအကောင်းဆုံးသဘာဝအကျဆုံးလည်းဖြစ်တယ်ဆိုတာပါလေအဲ့ဒီလိုတရားမျိုးကိုကိုယ်အနိုင်ယူလို့တဲ့သူတော်ကောင်းစိတ်ဓာတ်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များတာလေးလေးစားစားနဲ့လုပ်နေပါတယ်ဘုရားကိုယ်တိုင်ကလည်းအဲ့ဒီလိုပုဂ္ဂိုလ်များအတွက်သာပဲဟောထားပါတယ်ဟာပဲအဲ့ဒီသဘောသွားလေးသိပြီးတော့ဗောလေသတိပဋ္ဌာန်ရဲ့အကျိုးရက်တူလေးအတွင်းမှာဗောလေခံစားရအောင်ဒီနည်းဟာကိုယ်အနိုင်ယူရမှာတော့အသေးချာဆုံးနည်းပဲလို့သဘောပေါက်နားလည်ပြီးတော့ရရှိတဲ့အချိန်လေးကိုစက္ကန့်နိုင်မလားကျိုးရှိစွာနဲ့တုံ့ချဖို့ရလေးလေးနဲ့တိုက်တွန်းရင်းနဲ့ဒီနေ့တရားအဆုံးသတ်လိုက်ပါတယ် So as explained, the strong, powerful sati or the steadfast mindfulness, as Sayadaw have also says that this is the kind of easiest, this is the surest, this is the clearest way of practice, this is the shortest way of practice. So this way of practicing to attain all the powers of steadfast mindfulness in one is, Sayadaw says, no one can practice except the noble people who wants to conquer oneself or who wants to win oneself. Only the noble people are able to take up this practice. So to these kind of people, Buddha also expounded that this way of practice is a practice that is done by only the noble people. So Sayadaw says, to follow the path of the noble people practice, we need to follow that this is the surest way, this is the shortest way to attain the achievement. So while we are having the chance and opportunity to do it, we have to practice it seriously in a methodical manner. That means to note it without fail even for a second, or without miss even for a second. Now, as Sayadaw have come to the conclusion of his talk, Sayadaw encouraged to all the yogis that while you are having a great opportunity, may you all be able to practice seriously to attain the surest and the narrowest and the noble practice.